أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Аявлу дин къардашларым, альгьамдулиллагь, Рамазан айгъа да етишдик. Аллагьу Таала бизин бу Рамазан айгъа етишдирген йимик, ахыр байрам гюнлеге де етишдирсин, я Аллагь. Дагъы да булай Рамазан айлагъа кёп етишмеге Аллагь насип этсин барыбызгъа да. Аллагьу Таала бары да этген амалларыбызны таза Аллагь учун болуп, Аллагь къабул этген амаллардан болмагъа Аллагь насип этсин. Къардашлар, гетген жума сёйлеген эдик, не зат ярай, не зат ярамай. Бу жума, иншааллагь рагьман, Рамазан айны дагъы да терен маъналары бар. Янгыз биз ашдан сакъ болуп, ач болмакъ тюгюл, яда буса савлугъубузгъа диета болуп, азмакъ тюгюл, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يريد أن يتوب عليكم. Аллагьу Таала сизин гюнагьланы гечме сюе, сизин тавбагъызны къабул этме сюе. ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Амма нафсына, гьавасына табиъ болуп, адашып турагъан халкъ, олар сюе сиз де оьзлер йимик адашгъаныгъызны деп айта. Шайтан болсун ва башгъалар болсун. Аллагь сизин женнетлеге алып барма сюе. Аллагь сюе сиз иман булан оьлгенни. Аллагь сюе бу аз оьмюрде сиз кёп, кёп яхшылыкълар къазангъаныгъызны. Аллагьу Таала сюе бизге гьар бир затны енгил этмеге. Енгил этген болмаймы бир аз амалгъа кёп амалланы береген шулай, кёп зуваплар береген шулай сыйлы гюнлер, айлар берген Аллагьу Таалагъа арты битмеген кюйде макътавлар болсун, я Аллагь. Шолай Аллагьу Таала бизге гьар бир затны баян этмеге де сюе. Шо баян эте туруп, Аллагьу Таала Къуран каламда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Гьей, иман салгъан муъминлер, деп айта. Аллагь муну капирлеге айтмай. Иман, Аллагьгъа инанагъан халкъгъа айта. Биз Аллагьу Таалагъа инандыкъ деп иман шагьадат салгъан сонг, гелтирген сонг, биз Аллагь булан шо дыгъар этдик. Аллагь булан дыгъар этдик. Сатыв-алыв нечик этесен бирев булан? Биревню сатыв машин аламан яда уьюн аламан деп къаратып сагъа кёп заманда, шо дыгъарынгны артда алмай къойсанг, шо адам сагъа нечик ачувлана? Биз Аллагь булан шо дыгъар этгенбиз. Аллагьу Тааланы ачувланмакълыгъы, ону ачувланмакълыгъына етмес биревню ачувланмакълыгъы да. Аллагь ачувланса, бек ачувлана. Аллагь тутса, бек тута. Амма Аллагьу Таала сюйсе, Аллагь сюймакълыгъына да етишеген биревню де сюювю болмас. Эгер сени къурдашларынг, ата-ананг, адамлар сюйсе, сююнесен. Амма сени Аллагьу Тааланг сюйсе, сени огъар етишеген сююв бир заманда да болмас. Эгер сени бирев сюйсе, сагъа савгъатлар бере, сени сыйлай, амма Аллагьу Таала сени сюйсе, Аллагьны сюювю, Аллагьны савгъатлары оьзюню уллулугъуна гёре боладыр. Аллагьу Таала оьзюню сюювюню савгъатларын бизге насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, йыллар гете, айлар гете. Бугюн, бугюн эки гечеси гетип турагъанда йимик, къардашларым, бу Рамазан ай да гетежек. Бу гетмей боламы бизин оьмюрюбюзден? Мунда барланы къайсыбызгъа къарасакъ да, биревге Рамазан 20 йыл гетген, бирлерине 30 йыл бола Рамазан гетип, 50 йыл болагъанлар бар. Гьар йыл Рамазан ай гелип гетип тура. Тек биз не зат аришинди шонда? Иманыбыз артдымы? Аллагьу Таала бизин иманыбыз артгъанны сюе. Яда буса биз Рамазан айда йылдан йылгъа башыбызда акъ тюкню гёребиз. уллу болагъаныбызны, яда аздыкъ, яда семиз болдукъ. Шуму биз оьмюрден, уллу болмакъдан етишеген затыбыз? Аллагьу Таала бизин яратгъан оьзюню разилигин алмакъ учун. Инсанланы инг де яхшысы деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ман тала умругьу», оьзюню оьмюрю узакъ болгъан, ай, кёп йыллар яшагъан, «ва гьасуна амалугьу» деген, амалы да яхшы болгъан. Сени амалынг яхшы боламы, болмаймы? Гьар йыл Рамазан ай гелген заманда къарасанг да билине. Гетген йыл Рамазан айда нечик эдинг, бу йыл нечиксен? Лап да инсанланы яманы, оьзлени оьмюрю узакъ болуп, йыллары гете, оьзю буса йылдан йылгъа эринчек бола, насигьатлагъа тынглама сюймейген бола, Къуран охума сюймейген бола, жумалагъа эрине туруп бара, намазлагъа барма сюймей, гишини артындан кёп сёйлей, гьарам затлагъа кёп къарай, бир де гёрмеген гьарам затланы гёреген болду, бир де бармагъан гьарам ерлеге барагъан болду. Инсанланы инг де яманы шосудур деп айта. Аллагьу Таала сакъласын шолардан болмакъдан барыбызны да, я Аллагь. Къардашларым, бир-бир адамлар оразасын ачмагъа узурлар излей. Ярамай магъа оразамны ачып къоймагъа деп. Бир-бир къарт къатынлар Аллагьдан къоркъуп йылай, ораза тутуп болмайгъанына. Астмадан авруйгъан 90 йыл болагъан къатынгъа алдагъы гюн зияратгъа бардым. Гёзьяш тёге. Астманы дарманын къоллайман, шогъар оразам ачыламы экен деп. Шону къоллай туруп ораза тута, къыйын буса да. Амма динде айтмай, зарал сагъа боламы экенли, ораза тут деп. Амма аз-маз дюнья саялы, дюньяны бир сагъа дохтур айтса, бир аз затгъа шуну ичмесенг де ярай десенг, савлугъунг саялы шондан сакъ боласан. Амма шолай бир къыйын аврув болмагъан сонг, оразаны зая этмегиз, къардашларым. Ораза ачагъан затлар булан, ашайгъан затлар болсун, яда буса булай оразаны бузагъан маъна табатын гьар бир зат болсун. Бусурманлар алдынгъы санай эди деп айта. Оразаны бола-бола туруп, тутуп бола туруп, оьзю иш этип оразасын ачса деп айта, шо адамны зина деп айта, саякълыкъ юрютеген, къатын-къыз булан къыдырагъан адамдан ва даим ички ичип турагъан адамдан яман санай эди деп айта. Ай, англашыла мундан, шо къыдырма да къыдырып, ички де ичип турагъан адам шо Рамазан айда ораза тутамса, шо адам яхшыгъа санала алай адамдан, къыдырма да къыдырмай, ичме де ичмей, Рамазан айда ораза тутмайгъан адамдан. Шончакъы да Рамазан айны ораза тутмайгъан адам уллу гюнагьгъа санала. Дагъы да гьатта китапларда буюрай деп айта. Ким шолай Рамазан айда бола туруп ораза тутмаса, шо тавба этмесе, шону оьлтюрмеге де буюрай деп айта. Шончакъы да бусурманланы арасында эрши затны эте деп. Гьали къарайыкъ бизин бусурман шагьаргъа, Дагъыстангъа. Базарларда къарасакъ, къайсы базаргъа гирсек де, шаурма болсун, пирожки ашайгъанлар, кёп адамны оьлтюрме тюшер эди дав заманлардан эсе деп эсинге геле. Аллагь сакъласын, я Аллагь, шоланы арасында биз болмакъдан. Ва ма кана Аллагьу лиюзиа иманакум. Аллагьу Таала иманын биревню де зая этмей деп айта. Сен ниетинг бар буса Аллагь учун, Аллагьу Таала сагъа тутмагъа да тавфикъ бережек. Аллагьу Таала бир затны да къыйын этмеген. Бизин гьадисде чакъыра, Бухариде риваят этилген: «Ас-сияму жуннатун». Ораза бир щит деп айта, бир защитадыр, сакълайгъан сени. Не затдан? Нафсинг сюеген затлардан. «Фала ярфус ва ла яжгьал». Эрши сёзню сёйлемесин. Жагьиллени арасында бола, гьар экинчи сёзю бир нас сёз чыкъмаса ярамайгъан. Ораза дагъы вакъти къоюп болмай эдинг буса, шу оразада сакълама къара тилингни. Иншааллагь, Аллагьу Таала оразадан сонг да кёмек этер. Шу Рамазан айгъа гьюрмат этип. «Ва ла яжгьал», – дей. Бирев оьзюгер яман, хатирсиз сёйлесе, оьзю де шогъар къайтарып сёйлемесин. «Ва ин имруун къаталагьу ав шатамагьу». Эгер бир адам оьзю булан эришме сюйсе, оьзюню сёксе, «фалякъул», айтсын: «Инни саим», мен оразаман. Эки керен айтсын деп айта, мен оразаман деп. Ай, шо адамдан сен къоркъуп да тюгюл къоягъанынг. Сен шогъар жавап берип болмайгъанынг да тюгюл къоягъанынг. Сен шону къоясан, оьзюнг тутгъан оразангны болагъан зувапларын Аллагьны янында шо адам саялы гьали зая этме сюймейсен. Эгер сени янынгда, масалан алсакъ, бир адам сени сёге, бир ерде къырыйынгда бир гиши бар, сагъа айта, къолунда бир 10 000 манат да тутуп, яда бир 5000 манат да тутуп, сен шогъар жавап бермей къой, сагъа шу 5000 манатны беремен десе, валлагьи, не айтса да, шо ерде кёбюсю адам сакъланма къарар эди шонда, акъча бере деп. Бир лап гьаддан озагъан зат болуп алмаса. Аллагьу Таала береген зувапланы, савгъатланы арты ёкъ, биз айтгъанлай, къардашлар. Шо бир шайтан ону сагъа къаршы этди, о адамны. Сени оразангны бузмакъ учун. Эки керен мен оразаман деп айтсын деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Шабан айны ахырынчы гечеси болгъан заманда асгьабаланы янындан межитни бир ягъына багъып чыгъып, сол ягъына кёкге багъып къарай болгъан. Асгьабалар тамаша болуп, олар да артындан гелип къарагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къаравуллагъан болгъан, янгы ай, Рамазан айны айы чыкъмаймы экен, гёрюнмейми экен деп. Шо кюйде гьашыкъ болуп къарай болгъан, къачан геле бу Рамазан ай деп. Бир-бир адамлар къыйнала, къачан геле, къачан бите экен гелсе деп. Шо гьалда бир адам оьзюню сюеген адамын ёлгъа чыгъып къаршылагъан йимик къаршылагъан. Ай гёрюнген заманда Пайхаммарны янына асгьабалар баргъанда, асгьабалагъа бурулуп да къарамай къойгъан деп айта. Шончакъы да гьашыкъ болмакълыгъындан, шогъар бакъмакълыгъындан къырыйына гелген асгьабаланы эс этмеген, шолагъа гьай этмеген, алда йимик. Къырыйына гелген адамгъа гелдигизми деп сёйлегенде йимик. Айны гёрген заманда иржайып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам иржайып айтгъан: «Аллагьумма агьиллагьу алайна бил юмни вал иман». Аллагьым, бу айны бизге баракатлы эт. Бу айда бизге иман булан яшама насип эт. Бу ай бизге гьар бир затдан саламат турма насип эт. Ислам динни рукнуларын, бар буйрукъларын юрютме насип эт деп Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам тилеген. Биз тиледикми? Сонг да айтма да айтды дей: «Рабби ва раббукаллагь». Мени де есим, сени де есинг Аллагь деп. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону гёрген заманда уьч керен «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деген. Аллагьу акбарны къачан айта бусурманлар? Давда оьтген заманда, яда бек уллу байрамлар болгъан заманда, сююнген заманда айта. Шо Рамазан ай гелгени сююнмеклигинден уьч керен къычырып «Аллагьу акбар» деген. Муна шолай сююв болма тарыкъ, къардашлар. Арты булан айтгъан: «Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун», – деген. Бу Рамазан айгъа етишмек де уллу насип, къардашлар. Гёрюп турабыз, сиз де гёресиздир. Гьар кимни юртунда Рамазан айгъа етишмеге эки гюн, уьч гюн къалгъанда оьлюп турагъанлар да бар, къардашлар. Айтгъан: «Аллагьгъа гьар макътав болсун, мени де яратгъан, сени де яратгъан. Ва къаддара лака маназила ва жаалака аятан лил аламин». Сагъа кёклерде ерлер этген. Оьзюнгню еринг бар айланагъан. Ва бары да аламгъа сени аламат этген. «Юбагьиллагьу бикал малаика». Аллагьу Таала сени булан малайиклерине айтадыр: «Я малаикати, «Гьей мени малайиклерим, ишгьаду анни къад аътакъту гьазал абда минан нар». Ким шулай айтса, Аллагьу Таала айтар дей: «Муна мени къулум, гьей мени малайиклерим». Сени булан Аллагь малайиклерине айтар дей: «Мен шондан гечдим, сиз барыгъыз да шагьат болугъуз», — деп айтар дей. Аллагьу Таала бизден гечип, бары да малайиклер оьзлеге, бизге шагьат болгъан къуллардан болмагъа бу Рамазан айда гьар гечесинде, гьар гюнюнде, гьар сагьатында Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы да айта болгъан, къардашлар, Пайхаммар айтгъан затны муна биз де гьали шу айтгъан заманда да юрегигизге гелтирип, Аллагьдан тилегиз. Дагъы да айта болгъан: «Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь». Гюч де ёкъ, къуват да ёкъ. Бир зат этип де болмайсан. Бир затдан тайып да болмайсан, Аллагьу Таала сагъа тавфикъ бермесе. Аллагьумма, я Аллагь, инни асъалука, мен сенден тилеймен, хайра гьаза шагьр, шу айны яхшылыкъларын. Нечакъы сыйлы ай буса да бу айыбыз, къардашларым. Бу ай нечакъы баракатлы ай буса да, бу айны биз гьюрматын юрютмесек, бу ай лап да яман ай болма бола бизге. Бу ай лап да зараллы ай болма бола бизге, эгер биз бу айны гьюрматын юрютмесек. Аллагьу Таала шолай мунда этген гюнагьгъа да бек ачувлана, этген яхшылыкъгъа кёп зувап да бере. Дагъы да тилей болгъан Аллагьдан: «Ва аузу бика мин шаррил къадари». Аллагьым, сени булан сакъ боламан яман къадардан, ай, яман затны этип къоймакъдан. «Ва мин суил гьашари», къыямат гьашри, къыямат гюн яман гьалда, къара юзлю гьалда, гюнагьлагъа батгъан гьалда, гюнагьлардан гечилмеген гьалда сени алдынга гелмекден де, Аллагьым, сен мени сакъла деп Аллагьдан дюньяда окъ тилей болгъан. Ким тилей болгъан? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Инг де Аллагьдан бек къоркъагъан, инг де яратылгъан адамланы сыйлысы Пайхаммарыбыз шулай бизге оьзю де тилей туруп, уьлгю гёрсетген. Оьзюню Аллагьу Таала гетген ва гележек гюнагьларындан гечген буса да, оьзю Аллагьдан тилемеклигин къоймагъан. Къардашлар, бир сююнч хабар айтайым сизге.